Mi dati Tami, heri donderdag mi ta luku Sande TV. Sande na a promotieprogramma di e kon na Sosie ala fodewooko neti. Anga na herhaling e kon feeda bakadina. A ini a programma ya so i sa kon fu promoti. Dansi, show, party, videoclip, single, wan CD, ana tobi winsi a wan gospel party, wan campagne. Efu wan kon makanda, ana tobi san i abi fu promote. Winsi na wan opening fu wan zaak, i sa kon promote en a ini a programma Sande. Meke kontakti nanga Sosie na a nombu 8774048. Efuso yu e pasa a kantoo na wi na Ratanweg nombu 1 na a tapu uku anga Rangulamweg. A ini a programma ya so a na tobi yu e kon, kon promote san di yu abi. Kon tide ete na Sosie, kon poti a sani fu yu a ini a programma Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Welkom a ini wan brand new aflevering fu Sande. Èn te yu yere Sande, na Sande a dati wi e tyari go gi yu ya so. Ma fosi wi go doo, kon go teki a nummer 1 a ini Sande. Na koti pakisei, a mama wei. Na beli ede, i no fende wini fu en. Ya mi baby, saide yu abi mood swing. Ya mi baby, i no fende wini fu en. Ya mi baby, saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi, mi o poti yu a ini bun ten. Mi no go fika yu. Ma no wan libi a yu. Yu o gi wan finga fu mi. Meke wan hii anu. Ala sani san wi o du, wi o meke moiti. Den pe lobi fa yu de, ma si den noiti. Ala sani san wi o du, wi o meke moiti. Yu mu aliki yu ati fu a boisi. Na koti pakisei. Na weli ede. Wan tan na yu wawan. Na koti pakisei. Na weli ede. I no fende wini fu en. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Mi o poti yu a ini bun ten. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Ya mi bun ten. Mi e poi wakti fu bosi yu. Mi e poi wakti fu oli yu. Sabi tak' mi no koli yu. De wan kans fu go poli yu. Sabi a man ya nai pe. Sabi tak' mi nai skeer. Den ten dati wi pasi ete. No wan man de ya e kiri mi. Te mi e go ya, ya mi kee. I mu sabi mi e gwe ete. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Mi o poti yu a ini bun ten. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Ya mi bun ten. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Mi o poti yu a ini bun ten. Ya mi baby. Saide yu abi mood swing. Yu sabi kan bel mi. Ya mi bun ten. Èn na so wi e teki a nummer 1 ya so fu a videoclip top 10. A wan di naki en, di skopu en teki a go tan tapu a nummer 1. Ma ná feegete, wi abi moo fu sani gi yu ete a ini Sande. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Te yu luku dan yu e si dii gaan borsuma taampu ya, ma na a feti wi e go yee, ma all about 2 september. Un de anga den baala ya, dus useefi o go aliki san den abi gi un. Fa yu go, mi baala? Ya, a e go bun. Fa yu go? Ya man, mi e go heri bun. Oké, san un tyai kon gi mi tide? San na a model seefi? No, a de so taki 2 september, ya, wi abi wan gospel concert. Wi e kai en a second edition. Ya. Enke fa den sama ben sabi, dan 30 juni wi ben abi wan concert kaba. Èn disi o de a tweede wan san wi abi, èn a wan ya so o holi a ini Nis. Dus na a boskopu wi tyai kon gi den sma fu kai den sama fu kon na a gospel concert ya so. Oké. Ya. Dus te yu taki gospel concert, dati wani taki a omeni band o de ape? Eeye, enke fa yu yee kaba, omeni band o de. Ya. A moo gaan o tyai komoto tyai Fransei. Dati na Roy Andenda, Roy Andenda himself. Eeye, baka dati wi abi Yo Black seefi. Ya. A Kaseko King fu Mongo. Enseefi de a ini a peesi. Verder wi abi den Dominis, Kenia Domini, wi abi Peter Domini. Seefi sabi, wi abi Odile seefi fu Mongo, ya, seefi sabi den bia den e tyai en waka. Wi abi rapper Shepherd seefi. A man di seefi e rap, sabi, is all about a gospel. Winsi san yu o yee de na soso gospel. Wi abi Rosu fu Saron seefi. Èn anga DJ Inspiration. Oké, taigi mi pikinso moo, fa a de, yu e pai wan tyaw apport dan yu pasa of a de gewoon gratis? Bijna te yu luku den omstandigheden, dan bijna un kan taki a gratis. Yu e pai wan minimale bijdrage fu 150 SRD. Maar te yu ben o luku anga den kosten san e go gepaard fu organiseren wan concert, bika wan concert fu organiseren no bunkopu èn a no gratis. Èn kosten de verbonden aan het organiseren fu wan concert. Dus eigenlijk gratis. Yu e pai wan minimale bijdrage fu 150 SRD. Èn den sma kan bai den kaita, wi e stimuleer den sma ook tu fu bai den karta ini a voorverkoop, omdat wi no wani abi drukte dape na a poort. Trouwens, yu e lopen a risico ook tu taki te yu kon na a poort, yu á feni kaita moo. So, bai yu kaita vooraf, yu kan bai en na Broeder Watsam dape na Spanhoek, of yu kan meki contact anga den leden fu a organisatie, èn dan yu e bai yu kaita. Oké. O lati a sani, a show e bigin? A poort e opo 7 yuru, ma wi e bigin precies 7:30. Wi wani gi den sma wan afu yuru a gelegenheid fu waka kon a ini, suku wan pesi sidon pe yu wani sidon. Yu e begrijp, of suku wan pesi tampu pe yu wani tampu. Dus 7:30 wi e bigin precies. Èn wi e aksi den sma no komoto 7:30 a osu. Want noso dan yu lati, per definitie. Komoto op tijd a osu, zodat yu kan doro op tijd na Nis èn wi kan start op tijd samen nanga yu. Oké, fa a de, te mi o kon, mi mus kon leigi ana? Ah, mi á denki yu mus kon leigi ana. Yu sabi, a BP si seefi, mi á denki a o holi yu a ini enke so kon. Ala sani o de, efu a nyan yu wani nyan, yu wani nyan wan gebakje, efu wan satei, efu yu wani dringi wan sani, ala sani o de ape. Èn ten aanzien fu san a baala fu mi a ben taki kaba, a taa leisi den sama ben klagen fu band ben pee syatu syatu èn so. Dati meke a leisi ya o de echt stiptelijk, efu yu lati yu o misi. Dati mi wani taigi soseefi na den bandman, u wani melde den taki, efu yu meld yu aan lati, a ini yu eigi ten yu o go. Èn efu yu lati, te yu lati pasa, yu á o pee moo, a so a sani o de. Dus ala sama mi e kai taki, 7 yuru mi de ape kaba, efu yu á misi neks. Oké, a bun. So yu yee fu den baala, dati wani taki 2 september mi e si yu ape, want mi o de ape. Emile seefi o de ape, want wi o go naki anga den. Yu sabi toch? Dus ná feegete, 2 september, dan yu e hali go teke a gospel concert a ini Nis. Oké, a e go about business. Jesus Business Promotion, a e go aba Jesus. Oké, oké. Ya, man, ala ere wi o gi en. Yu, a e go aba Jesus, dati wani taki yu o go teke yu glori, yu blesi, ala den sani de. Ma na wi o holi en de, dan mi o si yu 2 september. Yes. Yes. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Promarman doo a ini a studio ya so, dus wi o go aliki san Promarman tyai go. Fa a waka, Promarman? A e go yere, mi brada, a e go lel, mi no mag klagen. Na vakantie, dus un breiti taki un mag denki sani de, mi brada. Oké, oké. Promarman, mi anga yu de ya samen. Taigi mi pikinso moo about samen. Leki fa yu taki samen, mi de dyaso gi brada Derek I. Februari san ben psa, a brada ben de ini Switi Sranan kondre. Èn dati wani taki un ben promote a poku Sondro Lobi featuring Selena Gomez. Èn mi no mag kori, a poku waka gevaarlijk bun. Ook tu a score nummer 1 dyaso na Associé. Èn dan un no man meki en taki fu di Derek I kon nanga wan nyun wan, èn a nyun wan en Samen, dan un no tyari en gi sani de. Dus dati na a reden san ede meki mi de dya. Oké. Promarman, fa a poku ya, fa a bigin, san na a contact fu yu anga Derek I? A contact fu mi anga Derek I, mi anga brada e wroko wan aantal yari kba, volgens mij sinds 2018 wi e wroko. Èn mi sabi a eerste leisi taki di a brada ben kon miti mi, dan a brada aksi mi, leki fa a brada aksi mi precies, so mi o taigi lel. A man aksi mi taki san ede meki yu e du a wroko disi san yu e du. Mi taigi a man taki mi wani meki a Sranan music doro hogere hoogtes. Èn vanuit a punt dati dan un bigin wroko. A brada gwe, a brada taigi mi taki te mi de so fara nanga product fu mi, dan mi o benader yu. Èn so mi anga Derek I un bigin wroko. Dati wani taki mi e go a bakra kondre. Te mi de a bakra kondre, Derek I na wan top bassist. Dati wani taki man leki Gregory Isaac, Maxi Priest, Karkong, a brada begeleid ook tu. Èn op gegeven moment, te yu e begeleid, yu e hori a bako, yu e begeleid man. Dan op gegeven moment Derek I taki san yu denki san, los fu a bako san mi e plei, mi o poti mi sten tapu mi eigi beat tu. Dus so a brada kon nanga Samen. Èn yu sa aksi srefi abra san Samen e go, lel. Luku no, individueel of groepen, yu sabi toch. Son leisi, son sma no e begrijp a tori, son leisi taki samen un tranga. Wan sma kan du wan sani, ma efu ala sma bondru kon na wan, dan dati wani taki un kan bereik a top moro. Dus abra sani dati samen e go. En natuurlijk fu gi Derek E, a ben de wan dren taki te a kon na Sranan kondre, of te a bo de na Sranan kondre, a wani meki wan videoclip. En a meki a videoclip fu Samen, dyaso ini Switi Sranan kondre, dan a ben de februari ini Sranan. Oké. Febo, yu taki samen, dati wani taki wi o kondig a clip samen. A so a de, mi nanga yu o du en samen. Het is een feit. Wanneer een ieder zich inzet voor de strijd. Het is een feit dat wij dan samen gaan overwinnen wereldwijd. Oh, in die strijd, oh, oh. Samen staan we sterk, want in je eentje moet je niet beginnen. Samen. Maak met z'n allen één vuist, dan kun je makkelijk overwinnen. Samen. Superkracht van iedereen uit jouw diepste, diepste binnen. Het is een plicht dat iedereen zich één kant naartoe richt. Het is een plicht dat je blijft staan en niet te snel voor pressie zwicht. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. Strijdlustig, rug rechtop, het recept om te winnen. Hoeksteen van het succes, sterke, dappere gezinnen. Om te beginnen, we incasseren veel slagen innen. Dit is de waarheid, ik loop dit echt niet te verzinnen. Samen ini a strei, wi krin bun hei. No wan frede, frede, fight neti nanga dei. Ga recht op jouw doel af, niet bang zijn voor geen enkel geblaf. Wan no lawlaw boy, wan kankan man, geen MP3 maar WAV. Geen Swift, maar DAF. Yes, I. Samen staan we sterk, want in je eentje moet je niet beginnen. Samen. Maak met z'n allen één vuist, dan kun je makkelijk overwinnen. Samen. Superkracht van iedereen uit jouw diepste, diepste binnen. Het is een feit dat wij met z'n allen gaan overwinnen in die strijd. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Samen staan we sterk, want in je eentje moet je niet beginnen. Samen. Maak met z'n allen één vuist, dan kun je makkelijk overwinnen. Samen. Superkracht van iedereen uit jouw diepste, diepste binnen. En onthoud dit goed. We shall overcome. Strijdvaardig moet je zijn en blijven. En samen sta je sterk. Yes. Together as one. Alright. Èn so yu ben si a videoclip, efu yu akisi mi, mi o taigi taki a moi. Want a ini Saanan a clip ya meke. Ma Pro Marman, taigi mi pikinso moo about a clip ya so. Jonna Production, dati wani taki wan Sranan brada fu unu meki a videoclip. Leki fa mi taki, Derek E ben de na Switi Sranan Kondre, a meki a videoclip, dati wani taki a dren kontru san a ben abi. Februari dan a ben drai Sranan, a ben du wan pikin show ook tu. Èn leki fa yu sabi, a artiest e tan wroko tapu en bekendheid, want wan leisi. A o moi tu efu den man buku a man of a man man kon prei ini Switi Sranan Kondre. Èn daarom meki a e wroko tapu en bekendheid ini Switi Sranan Kondre. Februari un du Sondro Lobi. Dus dati wani taki a tweede poku disi san un drop na sande, Samen, dati na tweede single fu Derek E fu a yari disi. Natuurlijk, Lel, a man taigi mi taki boi, kande wantu sani de a baka e kon ete, ma fu now un mus du en nanga a wan disi. Den lukuman san e luku, san taki un no ben sabi Derek E, dati kan. Check Derek E Artist on Facebook, Instagram, YouTube. Èn yu sabi toch, sande abi a videoclip. Dus kande un bel radio, un bel televisie. Want na so un e gi a artiest a ala san a abi fanowdu. Oké, Febo, mi feni taki drai en gi mi wan pisi. Omdat di yu ben kon promote a tra clip, dan mi ben aksi o ten a brada e kon a Sranan. Dus now a brada kon tyari gwe. A sande, a sande. No, dus yu no follow, ma a brada kon te leki a man gwe. Yu sabi san na sani, Lel? Den man si no man tan tumsi langa. Den man si te den man kon na fu kon du wan sani, dan den man gwe baka. Ma eerst volgende leisi san a brada e kon, mi e tyari a man persoonlijk gi yu. Want mi tyari en gi sande, mi tyari en gi radio ook tu, ma mi o meki mi persoonlijk nanga a brada. Oké, oké, oké. Dan mi lobi en. Oké dan. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Èn te yu luku dan yu e si taki un de a ini wan hii taawan, yu e si taki sani kenki ya, yu o denki taki a AK stadion de. Ma un á doo ape ete. Maar all about 3 september. Ya, 3 september. Oké, fertel mi pikinso moro about a tori dati. Oké, fosi mi bigin mi wani taki den sma odi èn welkom na a programma disi. San un psa nownow de, yu ben denki taki corona ben de, 2 yari langa un no feest toch. Den wantu tyityi feest ben de, hè, un sabi den corona feestjes toch. Èn dan baka dati, Sranan go los, wantu feest de. Maar a moro bigi feest sinds corona na AK stadion. Dus un wani span AK stadion nanga wan 10.000 sma, omdat a show san un o du na original, na bun bigi. Omeni artiest, Dutch concerts o son teki. Dus o de wan mix fu Sranan artiest nanga buitenlands artiest. A main act, dati na Broederliefde. Oké. Broederliefde is al eerder in Suriname gekomen. Den man de hype, den man taki fa taki, ai, eindelijk un kan kon a Sranan baka. Un o kon pori en dape ini Sranan nanga den sma. Sabi toch? Dus Broederliefde e kon, nanga a bekend DJ, a wan san e pompu nownow de tapu social media, a man na wan Amerikan, a man na Oso City, a man e drai ala stijl fu, ala stijl poku a man dati e drai, a man dati e kon ook tu. Dan un abi Sharai Lopez, dati na wan vrouwelijke DJ, a sma dati law ook tu baka a set. Èn dan un abi ook tu, fa den man disi nen baka. Kon luku, kon luku, kon luku, den man de leti dya, den man de leti dya. Ya, Rudy Lima, samen met MC Mi. Den man dati law ook tu, den man dati na soso afrobeat poku den man o drai a heri neti. Ei, ei, luku mi skin e gro. Den man law efu den man drai afrobeat. Èn nownow de den man na een van nummer 1 in Europa san betreft afrobeat poku. Un boek den man dati, den man dati e kon ook tu. Èn yu mus bereken fa taki Dutch concert, den man du omeni show kba in Europa. Na, voor het eerst den man o du en so bigi in Sranan. Den man taki fa taki, we kunnen geen buitenlandse artiesten laten halen, dat zijn toch geen top Surinaamse artiesten. Oké, den man du den research, den man taki san yu psa. Winsi no wan sma no wani kon, ma yu si Psycho. Den man taki vanaf Holland den man e bel mi. Ryan, un boek Psycho kba. Ryan, yu bel Psycho kba. San Psycho taki? Seno wi e kiri den man. Dus moro betre, a moro betre Broederliefde no ben kon, ma den man ben wani Psycho. Uiteindelijk is het gelukt om Psycho te krijgen, dus we hebben Psycho. Op een gegeven moment, den man e du den research, den man si fa taki, ei, wan artiest de san den man e kari Biga Luga, yongu. Un lobi a man vibe. Sabi toch, dus Biga Luga is er ook bij. New Style is er ook bij, DJ Archa en DJ Jamairo. Sabi toch, dus Sranan represent tranga. A show e bigin om 5 uur bakana, sabi toch, omdat na wan Summer Jam Festival. En yu mus si leki te yu go buiten de stad toch. Yu sabi den vakantiefeestjes toch? Te skoro kba, dan augustus dan wi e go a Kula Creek nanga den wan dati, heri dei. So yu mus si en, dus yu no mus kon taki fan taki so fruku den man disi e bigin. Na wan summer jam, yu mus kon nanga yu slipper nanga yu syatbruku, yu sabi toch, chillen. No kon nanga yu hak, yu o aka fadon. No kon nanga yu hak, yu o aka fadon. Na wan summer jam. Lekker drinken, lekker eten, a sani o switi. A tori o gi, a poku o gi, èn den boi disi o du wan wreed sani. Oké, dan what about the VIP? VIP de tu. Oké. Groskin. Oké. Groskin. Balling. Efu mi wani kon ini a VIP, fa mi mus waka? Balling. Oké, dati sowieso den boi seti. Den boi seti helemaal, zodra yu bai yu VIP tafra, yu seti en, yu o kisi den instructie, yu o kisi wan VIP parkeer ticket ook tu. Yu e parkeer dape, vanaf dape den beveiligingsman e tyari go na yu tafra, yu nanga yu crew, want yu brigi taki te yu e teki VIP, a no yu wan go, yu go nanga yu vaste crew. Sabi, yu nanga den man fu yu, te wi e snap, un mus snap bun. Yu sabi toch? Dus un mus de original. Yu e kisi a VIP behandeling tot en met. Zodra yu doro, wan sma e kon aksi kba van: gaat u iets drinken, gaat u iets eten? Die flessen zijn al ready. Yu sabi toch? Als u iets nodig heeft, kunt u me altijd melden. A VIP behandeling na original, yu no abi frede. Maar soms yu no man kon nanga yu crew, soms yu wan e waka. Yu sabi toch, bepaalde man e waka. Wi e seri VIP bandje ook tu. 20 dala bandje, 50 US dala bandje. Dan yu e slide go gewoon ini a VIP. Sabi toch, den man baken en af toch mooi. Dan dape yu e chillen gewoon vrij. Yu sabi toch? Of kande yu de nanga fo mati, ala den man taki fa no, un no o teki a bigi tafra yere. Gewoon wi o chillen gewoon tapu a veld. Yu sabi toch, pe un eigi bar de nanga dati, dati kan ook. Sabi toch, yu e teki fo banti fu 50 dala, dan wi e chillen mooi. Ma a moro switi wan fu a show san mi wani taigi unu, na a spektakel. Luku show, ala sma kan gi. Yu e go na wan show, yu e luku a artiest, yu e dansi. Ma a show disi, den man o kon nanga vuurwerk. Lightning, gewoon ini a stadion yu o si, te poku e drai, DJ e drai, lighting, wan lighting show. Op een gegeven moment tijdens a lighting show, te wan tra artiest kon, vuurwerk e kmopo uit. Yu sabi, baka podium, dut, dut, dut. Dus het wordt echt een professionele show zoals wat deze jongens van Dutch Concerts al in Europa doen. Dat brengen ze naar Suriname. Den man wani dati den Srananman mu ervaar san den man e du kba in Europa. Want nownow de ala sma e gi show, ma na fu go dape, chillen, gi wan tori, arki, ga naar huis. Te yu miti nanga den man tapu strati fa a show ben de. A ben waka, a artiest singi bun. Now a tori san yu o gi, ei, ne fo efu yu abi bigi vuurwerk san den man sutu dape. Dus a tori o de tra fasi. Dus no go tapu TikTok of Snap of Facebook dan yu e si fa a show ben leuk. Je had daar moeten zijn. 10.000 kaarten worden verkocht. Er is zeker ook een kaart voor jou. A yu e wakti yere. Na yu. San na a prijs fu den karta? 200 SRD. No taigi no wan sma. 200 SRD. 200 SRD. A no e kon moro diri. A no e kon moro diri. Ma dape den kan bai a karta dan? Den karta kan bai na All Star. Wakti yere, mi e luku mi man dape. Wat? Smart Connection. Dus alle filialen van All Star, Smart Connection, Ramcharan, waar nog meer? Help me. Mimi's. Mimi's. Look at Facebook page. Je Facebook page kan je ook checken, Dutch Concert. Maar in ieder geval, alle filialen van All Star, Smart Connection, Mimi's, yu sabi toch. En check a Facebook, je gaat het daar zien. Ja, man. Is goed. En na so yu ben yere san a man taki, dati wani taki 3 september, 3-3. A no fara moro, toch? A no fara moro, na dadelijk. Na dadelijk. Oké. Na dadelijk. Is goed. Dan mi e si yu 3 september a ini Aka Stadion. Efu yu kon lati, yu o fende peesi. Mooi so. Oké. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Young Nick kon uit nanga wan brand new videoclip. Èn a tyari en gi unu na sosi ya so. Na Sande, dati wani taki wi o go luku en nownow ya. A clip fu Young Nick. Hey, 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 hey. A weti gudu, mi Young Nick go bali, kon meki wan hii gang shit. Hey, for sure. Yo-Yo strikes again. Ska, ska. Ska, ska. Hey, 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 PLV. For sure. Pasa law fa law fu mi BMW. Eki fa bigi e luku mi a ini mi race. Moni mi e suku, rista tan nyun race. Te den si mi den bali for sure, dan na ode. Pasa law fa law fu mi Golf R. Eki fa mi nanga mi nego de ini a bouger show, a show for show for show. Akko, passer de sport, déjà my nego ben drip too hard. Den lobi gi no stop kon ya na blok, omdat a no PNV house cash. Daarom mi lai en poti go ini a wagi. Young nego pito locks fu mi gang. Ala den bichi wani deal nanga mi. Bouger nanga den wheel na go a ini a ville. Yeah. Tik tak, tik tak, tik. A wan spy de move. Efu yu no ready, no kon a ini a move. Kada yu te man den nego fu mi yu. Wi abi fu woko moo koni. Police ben suka mi toli. Ala weti fesi a weti a no koni. Nanga mi nego wi ready fu teli. Ala den blow den banku den parki. Pull up mi Gucci bun fasi a nyun Fendi. Yu bichi lobi mi hippie. Kode. Pasa law fa law fu mi BMW. Eki fa bichi e luku mi a ini mi race. Moni mi e suku, restart a nyun race. Te den si mi den bali for sure, dan na ode. Pasa law fa law fu mi Golf R. Eki fa mi nanga mi nego de ini a bouger show, a show for show for show. Moni mu meke mi a loko fu pe. Pai a loko tu a moni no fu. Yu speta ben vex a no kisi bun pai. Woko tanga a ini a life sacrifice. Tyobo moni ma a kan gi mi life. Deal piks nanga Kelly for life. Te mi sker mi e shine mi ai. Boost speed wan bata kodi nanga kolo. No pa kengi a move libi enke togo. A ini a ville wan man stop wi go doo. Tik tak, tik tak, tik. A wan spy de move. Efu yu no ready, no kon a ini a move. Kada yu te man den nego fu mi yu. Wi abi fu meki moo koni. Police ben suka mi toli. Ala weti fesi a weti a no koni. Nanga mi nego wi ready fu teli. Ala den blow den banku den body. Pasa law fa law fu mi BMW. Eki fa bichi e luku mi a ini mi race. Moni mi e suku, restart a nyun race. Te den si mi den bali for sure, dan na kode. Pasa law fa law fu mi Golf R. Eki fa mi nanga mi nego de a ini a bouger show, a show for show for show. Brrr. Shut up the house like yo, fu kill mi gi. Yo, Wiro. Yo, Airboy. Yo, Shifa, my bro too. Yo, Mesty. Yeah. Yo, Gilio. A so yu ben kisi a videoclip fu Young Neck san e tyari nen fu Code a ini Sande. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. A so u doo na a kaba fu a programa ya so, te taa wiki baka da u de ya so anga wan brand new aflevering gi yu. Ná feegete, holi yu ede, ma ná anga ana. Te taa wiki baka. Salut. Yeah, mi baby. Saide yu abi mood swings, yu sabi kan bel mi. Mi o poti yu a ini bun ten. Mi no go fika yu. Ma no wan libi a yu. Mi o gi wan finga fu mi. Meke wan hii anu. Ala sani san wi o du, wi o meke moiti. Den pe lobi fa yu de, ma si den noiti. Ala sani san wi o du, wi o meke moiti. Yu mu aliki yu ati fu a boisi. Na koti bangi.